International Observance Committee on Puya Maithaba ICOP na sinduna Puya Maitha kibagi chahi chaniga maudra manga suba ningsing kumon thoram senglaba laifamlen kangla utra mamangda laison tinchon ga loinana pangthokre chahi khudingi wakching gi kulumdoini panbada pangthokpa ningsing thoram asi handak chahi gi oinadi leibat ki irang maram oiraga achamba thoram amaga loinana pangthokhi thoromgi manung channa kangla utra mamangda matamadugi laiwai khraba ipa ipu ICOP gi chairman oiraba laikhidraba RB Mingting Amadi Handak Togliba Leba Kilana Sida Ireba Ifuruk Kidamak Tawaina Ponta Pikraba Atoba Atobi Singi Mafamda Kok Nonduna Ikai Kumnaba Utpaga Luinana Haikat Laikat Tamki Amadi Kangla Haikruma Kongda Puya Mikon Begi Tauram Pangtoki Luinana Mitkup Kara Wangang Dana Tumina Leptuna Atungai Puya Maitha kibagi thongdok singdubu miyam puna awaba phongdok minaki tungda salai tret ke firal mapung fana chingkhat ke hairi Puya Maitha kibagi ningsing thoram asi Maitai National Front na Inglising mugachama pan humdrani pandagi chahi khudingi leptana pangthokuna lakpani adubu kumja lisingani ga taramatoi degi hauna mapa laipa ki mihut sing amadi lamdam sigi lup kaya punsinduna International Observation Committee on Puya Maitha ba ICOP semduna pangthokpa horakhi Handaksu ICOP gi luploi kiyaga punduna leptana pangthorakpa niputarulak suba thoram ama oina senglaba laifamlen kanglada achamba thoram amaga loinana pangthokpani hairi ngasi yai pharaba ingreji kumja lisingani kunmari waking kulundini panba ingreji sesek ohum sulungba numi asida asidegina hangana thibada sahi saniga udraga mari aduga ngasi nempai udraga manga sangamba adumba Adam sigi singi tamigi aiba puya ka latambu ningthau adamadugi pan khebe ningthau amhaiba madi yan masa sanditas kaltunaga asi ngasi mak leiriba kangla utra sigi sangmamangda mai thatokhiba malemda mithan lenkhai kawdan lehorgodoba adumba kanglesa singi tami khidimaki hawai dagisi henna luni khan puya ka mai thatokhi mahang bigi ningsingbagi thoram matam kaya pangthoktana la aba matungda ngasi mak pangthokchariba mitei nation khangi singbu biramba laiwe khraba aja kabana pangthokba Kontraga Nifuga Taruk Sropagi Param Aduga Lorena Ngasi Pangtukchariba si Kanglagi Sida Kogi Thakiba Puyam Yamsu Yam Konbagi Tharumna Ahan Boina Pangtukcharaga Pai Pusim the Cook Namsabagi Sumba Tharmasi Pangtukchaba